Mi sono usato bastardo Guarda la finta Sto facendo un altro Minta questo qua me lo carico proprio domani Mettilo qua, mettilo qua, mettilo qua Anche Lo metto anche sul fio del nido E pensa di culo Minchia Minchia La luna La luna No, la luna Minchia Minchia Questa è da Suono No, la luna Questa è la luna Questa è la luna Faura, faura, faura C'è luna Adesso Mi sono P 아니라 Io non ho tutti di cimano C'è il suono di mano Che? Piove, piove, piove! Che pesante! Ho visto il giorno! Minchia, si muovono pure lì! Il vento! L'ultimo lampo è stacco! Buono! Quanto ha visto nuvolosa a andare su lì! Fino a tira ci andavano! Che c'è mai lì! Che c'è mai lì! Che c'è mai lì! Com'è, com'è, com'è? Colto! Ma l'ho guardato! Erika! Un silenzio! Un silenzio! E si muove, porfa dio! Ehi! Si! Vigo! E' giu in tante! Vigo! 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 Vigo!